Teman-teman sekalian, yang saya mau ingatkan cuma satu. Saya tidak panjang-panjang. Tidak ada di seluruh peradaban dunia, apakah itu Yahudi, Arab, Rusia, Armenia, apa saja, Cina, yang secara kolektif menciptakan lagu, entah sengaja atau tidak sengaja, yang menjelaskan secara sempurna dari lahirnya bayi sampai meninggalnya manusia. Dan tidak seorang pun mengingat itu dan tidak seorang pun menghargai itu. Ini pencapaian peradaban yang luar biasa, membuat manusia Jawa itu sebenarnya adalah pemimpin kehidupan seluruh manusia di dunia. Aslinya. Tapi orang Jawa sendiri akhirnya tidak percaya diri karena dia terlalu ingin dihargai, jururano sing regani, akhirnya dia merasa tidak berharga, akhirnya dia meninggalkan Jawanya, akhirnya dia menjadi Indonesia, dan Indonesia juga tidak menjadi Indonesia tapi menjadi anak buahnya Cina dan Amerika. Nah, mudah-mudahan Anda semua kembali kepada khitoh, kembali kepada sejatinya kita, ciptakan oleh Allah dengan diberi tuntunan-tuntunan dan ilham-ilham, hidayah-hidayah untuk ternyata kita jadi itu sekian abad mas, jadi 3-4 abad kira-kira diciptakan 11 tadi itu. Dua abad. Jadi itu tanpa perencanaan, tanpa rundingan, dan orangnya dari generasi yang berbeda-beda, tapi semuanya sebenarnya orang Jawa itu menjadi satu kepribadian yang melengkapi seluruhnya kesadaran-kesadaran mengenai tahap-tahap manusia di dalam kehidupannya. Sejak dia di kandungan ibu sampai dia masuk ke kuburan. Dan itu tidak ada di seluruh dunia yang pernah menciptakan seperti itu. Tadi Beethoven seampu-ampu ya bukan ya. Ya hanya parsial-parsial aja. Dan temanya juga tidak penting-penting amat. Ya semua komponis dan pencipta lagu di dunia tidak ada yang memiliki kesadaran peradaban sebagaimana yang tercermin dari 11 tahap kehidupan manusia itu. Ini tolong dieling-eling dan disitulah seharusnya kita berangkat. Makanya di Ma'iyah ini salah satu yang terpenting adalah kelengkapan, keutuhan. Ya, tidak fakultas boleh tapi harus dalam bingkai atau kosmos universitas. Jadi harus ada universitas dan universalitas. Jadi tidak ada fakultas yang bisa menjadi manfaat tanpa diuniversalkan, kan gitu. Nah sekarang kita hidup di fakultas-fakultas. Bahkan kita semua itu juga tidak menghargai yang kita pelajari. Nyun sewu misalnya saya masuk kedokteran, itu bukan saya punya niat untuk menikmati dan mensyukuri bahwa saya akan punya kemampuan menyembuhkan orang. Saya masuk kedokteran karena yang paling banyak duitnya, kira-kira seperti itu. Jadi kita ini sudah fakultatif, itu pun niatnya tidak fakultatif. Niatnya cuma satu fakultas seluruhnya. Fakultas apa saja tujuannya adalah kaya. Tujuannya adalah berkuasa. Jadi kita ini sudah mengalami kemunduran yang luar biasa sebagai bangsa, sebagai peradaban. Saya kira di Ma'iyah kita berusaha untuk mengutuhkan kembali. Berusaha untuk utuh secara ruang, utuh secara zat, utuh secara sifat, dan utuh secara waktu. Jadi karya Pujangga dari abad 16 awal, ya, bahkan mungkin 15 akhir, Mas. 15 akhir. Kalau Kanjeng Sunan Kalijogo kan lahirnya 1450, meninggalnya 1568. Nah, jadi sebenarnya karya ini diciptakan karena semua siapa saja yang punya kesenian, yang punya bakat kesenian itu bersatu di dalam kesadaran kosmologis sangkanparan. Nah, tidak ada kata sangkanparan di dalam bahasa budaya apapun. Nah, itu teman sekalian, makanya saya tanya sama Mas Herman untuk menjelaskan 11 itu, dan kita akan belajar pelan-pelan. Nah, saya mau tanya sama Mas Herman, ada berapa sih Mas dari tembang Jawa itu kan ono dandang kula sing pira Mas, dandang kula itu? Nggih. Nun sewu Cak Nun. Nggih. Saya akan menjawab menurut kadar kemampuan saya menjawab, dan jangan dianggap bahwa jawaban saya benar. Setahu saya, sing kula sinau, tembang ngocopat niku enten 11. Dipun wiwiti saking mijil, nggambaraken mijil menika medal, nggih, bayi lahir, ning yo aja terus nek
dulure nglairke, waduh, pun rodok mijil. Ayo wis jenenge ya kurang ajar. Oh, bayi urung metu kok diinjen. Mijil terus Mijil lajeng wonten Mas Kumambang menika nggambaraken bilih bocah lahir niku kaya nek wis lahir. Sak pola tingkahe bayi niku lucu, Cak. Saking lucune digambarke karo zaman semanten para wali di antara nuwun sewu mumpung belum lupa. Tembang 11 niku ternyata ingkang yasa meh sedaya. Nggih, termasuk Ki Majagung, termasuk yang terakhir adalah Sunan Muria. Dados tembang 11 niku berdasar catatan kula sing diparingi kalih penyair hebat, dahsyat, luar biasa. Nggih menika Mas Mustafa Wiasim. Lah, Dandang Gula adalah salah satu tembang yang paling terkenal di kalangan orang Jawa. Kenapa? Karena satu-satunya tembang yang paling populer di tanah Jawa adalah Dandang Gula. Karena Dandang Gula itu adalah yasa dalem Kanjeng Sunan Kalijaga. Lah, di antara sekian wali yang paling populer di tanah Jawa adalah Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih, kula urutaken nggih, Cak. Masih ada waktunya? ya makanya 11 itu apa, Mak? Yang kedua tadi Mas Kumambang, nek mboten klentu, yang ketiga adalah Kinanti. Kinanti niku nggambarke bocah sing kudu dikanthi. Sebab napa? Bocah belajar mlaku yen ora dikanthi mengko tiba. Ning bocah niku kaya wong uripe menungso niki yen dikanthi terus niku malah ora iso mlaku. Mula disebut kinanti tegese bocah sing dereng jejeg. Mlaku durung pinter, ning jana wis iso mlaku. Mula disebut kinanti. Kata ki adalah sebagai kata ganti dari dikanthi. Ning gandeng menika tembang mila kasebat kinanti. Lajeng nomor sekawan nggih menika menawi mboten klentu menika gambuh. Gambuh niku tegese jumbuh. Rasane wong tua jumbuh kagungan putra sing widi-widi saka mijil terus dibarokahi. Nek teng desa kula sik enten niku bayi mijil ini terus dibrokohi, Mas. Barokah saka dene tembung barokah. Dia dibarokahi, dibrokohi bancaan kalih ngangge nika greh petek karo sayur mengke didum terus bancaan bocah cilik padha mara. Tenggen kula alhamdulillah sik kula usumke. Kirangan teng Jogja mriki. Nek teng Nganjuk sik kula usumke niku. Bibar kinanti lajeng jumbuh menawi mboten klentu lajeng mangke dawahipun sinom. Sinom niku tegesipun isih nom. Nggih. Lah sabibaripun sinom menawi mboten klentu menika durma tegese bocah nom niku wis wajib duwe kewajiban kuwi berdharma. Dharma baktekke kabisane paringane Gusti Allah awujud apa wae iso ilmu iso pikiran iku partikel bondo donya lan sapanunggalane. Lajeng gandeng isih nom mesti kenggonan rasa tresna mula disebut asmarandana, Cak. Asmarandana tegese dono niku weweh, asmara niku tresna. Tegese menungsa nom niku ya weweh tresna, ya sing siji ya weweh tresna. Mula disebut asmarandana. Lah sabibaripun asmarandana menawi mboten klentu lajeng minggah dhateng Dandang Gula. Dandang gula menika dandang niku gelap peteng ireng, gula niku manis. Tegese wong urip niku mesti nglakoni dua hal. Nek ora manis ya mesti gelap. Maka di dalam kegelapan kita harus menemukan yang manis. Kalau kita sedang bertemu dengan yang manis, jangan lupa bahwa suatu saat di depan sana nanti ada kegelapan yang sedang menghadang kita. Niku sak gaduk-gaduke nalar kula. Anggen kula sinau ngaten lajeng sabibaripun Dandang Gula menawi mboten klentu nggih niku lajeng mangke pangkur. Pangkur niku tegese menungso sing pun mungkur. Wis tau ngrasake dandang, wis tau ngrasake gula endah manis lan legi sarta gurih urip iki wis karasuk.
Tegese wis ngrasake apa kang ana gumelaring jagat iki, mula wis mungkur. Sak nginggilipun pangkur menawi boten lepat menika megat. Roh menika nggambaraken tiyang menawi badhe wangsul dumateng Gusti pasti melewati satu peristiwa inggih naminipun menika megat. Roh nggih pegate jasad karo roh. Ngaten nggih. Lajeng kang pungkasan nomor 11 menawi boten klentu menika pucung. Pucung menika tegesipun pocong. Nek dibasake pocong lak saru. Mila dipunlih dados pucung. Lah pucung menika ingkang paling terkenal wonten tanah Jawi nggih menika yasa dalem Kanjeng Pangeran Arya Gusti Mangkunegara Sekawan. Yang paling terkenal dulu Mas Blotong di pondoknya Mas Lamento itu pernah palaran nganggo pucung weh elok tenan. Ilmu iku wah palarane ka janyes tenan. Kalakone kanthi laku lekas kelawan kas tegese kas ngantosani setya butya pangakesing tur angkara menika salah tunggalipun tembang ingkang populer menika bilih tiyang Jawi nika ngrumaosi ngilmu kuwi kalakane kudu nganti laku. Salah satu yang paling mudah dan paling banyak dilakoni wong Jawa adalah ngene kok wau nyuda nadah lan guling. Betah melek karo betah meleh namung niku mawon. Mbuh isone mbuh bismillah apa isone Fatihah angger diseranani tirakat melek karo luwe insyaallah panyunipun dipun sembadani kalian Gusti Allah. Ngaten Cak Nun, nyuwun pangapunten mbok bilih kathah kirangipun lan tepat itu.